memang iyaro yasengnge tuo-tuongeng, Pak, assiparingerrangeng. Magai, nasaba iyaro teppe'na tauwe yazid wa yanqus. Massu muttama teppe'na tauwe. Engka wettu namatedde, engka wettu namallemma. Puang Allah Ta'ala napurioi siddie aga-aga, dena gaga kata mustahil. Ya. Dena gaga kata mustahil. Iyanaro ampai Bapak Ibu sekalian, supaya iyaro paddoangetta malomo natarima Puang Allah Ta'ala, makkulle-kulleki maddepperiwi sedekat mungkin. Ya. Ka makko matoro kapa ko tau lino yapparellua de. Ya. Ko engka yapparellua ri siddie tau. Makkulle-kulleki kapa mewe sipoji jolo de. Ya, minimal yewe sisseng. Iyaro idi napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanaiye, de'gaga akkatta napancajiki saliwenna neloremmi mapato pigau parentana. Supaya aga? Weddingngi ilolongeng decenna lino nennia decenna ahera, insya Allah. Tallebbi-lebbi yakkulle-kullei ni pigau parentana Puangnge ni akuragenni nini nappesangkangnge, supaya ajaki gaga rasakangngi paccallanna apinna neraka. Ya. Pak, deki gaga apa mi coba-coba rasa iyaro de. Makkeda magaga toro ko tamaki neraka. Ya. Pak, biasa na makkutana madece-dece, Pak. Oh, ko nasengngi alena jago. Batta nola maneng jama-jamang. Iya. Sampai makkeda de gaga ni tau ri lebo'na tanae. Tapi sisenna kutanai, patanai makkeda de gaga anto nakkeda de gaga. Senna coba-coba tanai dero materru ko garo tama neraka nakkeda de. Pasilalona ro napau makkeda de gaga ni tau. Tapi ternyata ni tau mati tama neraka. Ya. Depa gaga tau kutanai, Pak, materru tama neraka. Padahal nisseng makkeda iyaro najamai tomatoa malebbikeng kadir, manessa sara tama neraka. Ya. Manessa iyaro napigau e, iyaro najamai, syaratna natama neraka, tapi ternyata kitanai makkeda, iya ko makkoitu tama ko neraka matu, dega mitau ro, maksudna keda mitau matoa. Ini tomatoa malebbikeng engka hadir. Makanya dalam kehidupan kita ini memang iyaro yasengnge tuo-tuongeng, Pak, assiparingerrangeng. Magai, nasaba iyaro teppe'na tauwe yazid wa yanqus. Massu muttama teppe'na tauwe. Engka wettu namatedde, engka wettu namallemma. Ini jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro ampai yala sara ale. Ya, dari waktu ke waktu, dari masjid ke masjid. Apa itu? Untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya ko Puang Allah Ta'ala napurioi siddie aga-aga, dena gaga kata mustahil. Ya. Dena gaga kata mustahil. Iyanaro ampai Bapak Ibu sekalian, supaya iyaro paddoangetta malomo natarima Puang Allah Ta'ala, makkulle-kulleki maddepperiwi sedekat mungkin. Ya. Ka makko matoro kapa ko tau lino yapparellua de. Ya. Ko engka yapparellua ri siddie tau. Makkulle-kulleki kapa mewe sipoji jolo de. Ya, minimal yewe sisseng. Nappa ipo yapparelluangngi. Ini tomatoa malebbikeng engka hadir. Iya ko Puang Allah Ta'ala namo sebenarna de nipau nisseng to yapparelluangngi. Tetapi iyaro Puang Allah Ta'ala melo to mitai teppe'ta. Makkeda maga teppe'ta ri alena sampai nasuroki, "Wa qul rabbi ud'uni astajib lakum." Nasuroki Puang Allah Ta'ala millau. Iya. Nasuroki Puang Allah Ta'ala millau sehingga iyaro parilluatta insya Allah nakabulka Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbikeng engka hadir jamaah safari insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah siddi paddoangeng ri lalenna Akorangnge narampai Puang Allah Ta'ala ri surah Ali Imran ayat 16. Rabbana innana sami'na, Rabbana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Oh Puang, mateppe'na ri alemu Puang. Mateppe'na ri alemu Puang. Tapi rigo pura yappangolonna aleta makkeda, "Oh Puang, mateppe'na ri alemu Puang." Aga silau? "Waghfir lana dzunubana." Oh Puang, addampengi sininna dosa-dosaku. Ya. Magi Bapak Ibu sekalian, nasaba termasuk penghalang teppe'ta de'na memakanja ri elona Puang Allah Ta'ala narekko mega dosa. Ya. Iya jero ko mabbicara dosa tauwe, agaro pammulangenna. Ya. Ampe kedo madeceng atau ampe kedo maja? Ha? Nah, tumillau ri Puang Allah Ta'ala naddampengi dosata. Magai nasaba pura irisseng aleta makkeda liwe' eganna dosa ipakengka. Iya. Engka tau dega dosana. Iya. Ini teman-teman lebih kengkado. Dega tau dega dosana. Cuma yang jadi masalah, ko de nengka namarasa madosa. Ko de nengka namarasa madosa. Sampai nasengngi alena kaminang mapaccing. Nasengngi alena kaminang cocok, Bapak Ibu sekalian. Aga akkatana tu mirillau, yapesabbiang aleta, "Oh Puang, mateppa'na ri alemu, oh Puang, addampengi dosa-dosaku." Magai, nasaba engka yakkattai, najelaskan Puang Allah Ta'ala ri lalenna Qurangnge. Di lanjutan ayat, ayat 17. Wassabirina, as-sabirina, as-sadiqina. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Jadi, iya ko meloki lolongengi rasana teppe'e, rasana addampengenna Puang Allah Ta'ala, salah siddinna narekko yulleni patennang atitta, tarimai paccobana. Ipasabbara'ni ale. Ye. Magani pasabbara ale, nasaba yakin seribu yakin, de'na sininna ipueloe terjadi ri aleta. Justru terkadang iro ipueloe de' najaji. Tennaga paccoba ero, Pak. Ye. Iya kongka ipuelo na de' najaji, aga neloro Puang Allah Ta'ala, sabbaraki. Ye. Mega apa kapa makkoro de? Aga passabareng napaccecereng tauwe? Hah? Coba, Pak? Aga passabareng napaccecereng tauwe? Nasaba de' natarimai, iya de' nasicoco alena. Berarti de' nasabbara, Bapak Ibu sekalian. Termasuk patirongengngi ladang madeceng keluargae, wija-wijae, tau laingnge, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, namo tu pale tu mappangaja, parellu toki sabbara. Magai? Nasaba marommo de' najampangi tauwe pangajata. Marommo yewe ada tauwe laingngi najampangi. Laingngi nita, Bapak Ibu sekalian. Ya. Taneki gare, Ibu, Pak. Ko tapangajari anakta na boko, magaro pappeneddikta. Hah? Majai saddita? Ya. Tapi mau tak mau, de'na wedding ipolo yolo lebbi caiye, tapi mesti ipolo yolo isabbarai. Natu millau doa ri Puang Allah Ta'ala, "Oh Puang, patirongengnga laleng madeceng, patirongengnga laleng madeceng wija-wijaku." Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maderri apa ko makkuani ro ko tumangingi na mappangaja na de' najampangki. Marommo le tinja sala de. Ya, marommo lalu ni lai aga senne. Lai pada ko lai lakna ni. Setang me iya nana. Kapere me iya nana. Sembarang maderri, Pak, ya, ko menreni emosinna tauwe. Jadi makanya supaya Bapak Ibu sekalian, yulle rasakan ero atennangengnge anyameng-nyameng ri lebo'na tana, salah siji mesti appunnai asabbarakeng. Magai? Nasaba Puang makkeda, "Innallaha ma'a sabirin." Majeppu Puang Allah Ta'ala sibawai tau sabbarae. Ya, sibawai tau sabbarae. Kira-kira ku Puang Allah Ta'ala sibawang engka mo bagaro sussa? Hah? Tapi tanai ke gare. Ya, ko tau sogi sibawang engka garo sussa? Hah? Ya, ya, ko tau sogi sibawang? Engka garo sussa kira-kira? Pasti engka pa. Apa magai? Dene rulle malamana gaganna. Ya. Sala cedde, purami natarakkir aga-aga, nalenni sussa monrinna, magai, marommo nasuroni, na dena nerulle, tapi matanani sedding. Betul tidak? Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi ya Puang Allah Ta'ala de, Pak. Ya. Ya Puang Allah Ta'ala isi bawang, magai. Napatennang ati, napatennang akkalengnge, nennia sininna yapparelluangnge wedding maneng terjadi walaupun semua manusia mengatakan mustahil. Ya Puang Allah Ta'ala isibawang. Itu Bapak Ibu sekalian. Makanya Bapak Ibu sekalian, ya ko yappunnai riasengnge sipa asabbarakeng, ya manyameng, mamulai itu manyameng pakkalinongnge, magi nasaba makurang sussa. Ya. Manyameng jero ko makurang sussa. Pak, de' sega to diga sussana, Pak. Ya. Apa iya riasengnge atuo-tuongeng, Pak? Pede tattamba umuru e pasti engka sussana. Ya. Pasti engka sussana, Bapak Ibu sekalian. Tanai manenni gare aleta. Pede tattamba toata, aga kurang. Ya, ko tattambai toawe. Tattambai toawe, kurangi awatangengnge. Kan makkero, Pak? Nah, iya tonaro ko tattambai toawe, tattamba umuru e kan mestina kan mini manyameng-nyameng. Apa kurangi tenaga? Tapi yulle toga manyameng-nyameng, aga ko degaga. Jadi mau tak mau, ipigau maderri anu de nerulle. Iya, itu tomatoa malebbi engka hadir. Jadi makanya mesti ipakengke ri lalenna aleta, pekkono acarana, pusabbara muloi atuo-tuongeng, sehingga makurang sussata. Ya. Tomatoa malebbi engka hadir. Kemudian, wassadiqina. Ya. Wassadiqina. Iya, ko meloki manyameng pakkalinoatta, wassadiqin. Patettongi tungeng. Apa iya tu ko makanja dipahangi ri lalenna atuo-tuongengnge, Pak? Kan malempuki. Malempuki. Iya ko malempuki, kan de tu melo male anunna tauwe. De to tu melo kalasengi tauwe. Iya ko malempuni. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Nah, iya tu, Pak, makkero, iya apa tu ko anu maloppo sala manessa memua. Anu cedde e muaje. Iya, anu cedde e muaje. Misalnya, iya. Idi uranewe, agaga ko bolata, memang idi pakengkai. Tapi ko purani yare bainewe, wedding ga yala bawang langsung de nillau. Pak? Hah? De na wedding de? Magi ko yala bawang na de na podang? Secara kaidah hakikatnya tania anutta sebenarnya napa purani yabbereng. Walaupun dalam posisi makkeda titip, taparakai. Hah? Berarti ada orang dipercayakan untuk menjaga dan memelihara. De na wedding yatterusi bawang. Mesti ipalayolo lempue, magai. Makkeda mapparellu ka meka male sekoae. Iya. Makkotoro idi makkunraie. Aja tala yokka anunna lakketta, de'pa narekki. Ya. Bu. Ya, gero ko pole matimba gaba lakkaitta. Na de'pa narekki, itoro nengka taparessai kantonna. Hah? Karo, Pak. Ya. Atau irisseng engka dina lolongeng lakkaitta. Wedding gero kira-kira iparessa. Ko de nissengi. Ini tomatoa malebbi engka hadir. Jadi yang terkecil pun harus dijaga. Begitu pula anak-anak kita, diajar benar, diajar jujur. Termasuk, ya ko millaui dui anakta, de toro nengka tabellai. Hah? De toro nengka tabellai anakta ko millaui makkeda, "Ma, alenga dita," nakkeda, "Dega." Engka apa? Bagaimana supaya kejujuran itu ada, kebenaran itu ada? Engka duina. Tapi ko wedding aja jolo malai aja, magai, engka parellu. Engka parellu. Sabbara ko jolo. Ya, tapi apa ya, dika meremmo yala praktisna de. Ma, dega. Dega. Itu takar, Ibu. Mata macawa. Iya. Kenapa demikian? Karena kita ingin merasakan ketenangan. Kita bawa nih, Pak. Nanyamengi ka je pura ki mabbelle. Ya. Manyameng ko tu pura mabbelle. Wettu na manyameng ko tu mabbelle. Iyami na manyameng ko tu mabbelle, pas mabbelleki nakado tauwe. Iya. Tapi ko purani kado tauwe natepperini, stres leni tu monrinna. Magai apa mitauni arissengeng. Sillada apa kitu pamole pekko carana, naipotongangi makkeda itu serenna sau belleki. Iyana tu ampe makkeda panritata, iya ko engka tau pura mabbelle ciceng, ai, sitoppo-toppo ni tu bellena. Tongeng gero kira-kira. Iyana tu pura mabbelle ciceng. Sitoppo-toppo ni tu bellewe. Namo aruntukengi lessesi nabbelle kedua. Apa tiai yaseng mabbelle. Jadi makanya supaya kita merasakan ketenangan hidup, salah satunya belajarlah hidup benar atau belajarlah jujur dalam hidup. Jangan mengambil yang bukan hak. Ya. Jangan mengambil yang bukan hak. Kemudian ajarilah kebenaran terhadap generasi kita. Sehingga insya Allah ke depan, de' nakalasiakki wija-wijatta. Magi, Pak? Apa yakko teri ibelle, akhirna mompoti akkalenna pekko carana nakalasiangi. Ya. Biasa ki runtu tau ikalasiangi ko anana. De' lalo dikalasiang, icappuri lalo. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, wal qanitina. Neloraki mapatu Puang Allah Ta'ala. Apa iyatu ko mapatoi tauwe tu makurang sussa. Iya. Iya ko mapatoi tauwe makurang sussa. Iya. Ita maneng mita mapatoe. Iya. Iya ko isuroi, de' namega baca. Iya. Iya pale ko de' nulle napowi makkeda de' ullei. Apa iyatu agamata manessa memang moha. Puang Allah Ta'ala makkedae, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Ya. De' naibabani tauwe narekko de' nullei. Itu Bapak Ibu sekalian. Makanya ketaatan itu kembali kepada akidah kita. Menjalankan apa yang diperintahkan Allah, ipigau'i iya yullewe. Sehingga setiap usaha itu mancaji penilaian ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaro usaha maksimal. Karena kada Puang Allah Ta'ala, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Setiap kebaikan itu walaupun kecil tidak akan pernah sia-sia di hadapan Allah. Pasti Allah membalasnya, Bapak Ibu. Jadi makanya apa tongengnge ri Puang Allah Ta'ala mesti akkurui madeceng. Pekkuno acarana, natu makkulle-kulle pigau'i perintahna Puang Allah Ta'ala sesuai batas kemampuatta. Jamaah maghrib, insya Allah dimuliakan Allah. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, yang diperintahkan selanjutnya, wal munfikina, wal munfakina. Aga elona Puang Allah Ta'ala, maka narekko dalle Puang Allah Ta'ala, abberengngi sesa. Ya, abberengngi sesa. Ya. Taneki gare. Kega kira-kira terasaka teseddi manyameng? Iparakai maneng aga-aga de naipake atau yabberengngi sesa naipake sesa? Kega manyameng? Kira-kira? Iparakai maneng aga-aga de nabbere-bereng? Ya. Atau yabberengngi sesa nappa ipake sesa? Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Magi naparentangi Puang Allah Ta'ala, makkeda iya ko engka tau iwarre dalle, tariningerrangi parentana Puang Allah Ta'ala, napassui sesa, maka sininna iyaro napassui nasaba teppa ri Puang Allah Ta'ala, iyaro nasellai Puang Allah Ta'ala siaga? Satu bisa jadi tujuh. Ya. Tujuh bisa jadi 170. Ya, itu Bapak Ibu sekalian, bisa tidak terhitung. Iya. Jadi makanya tomatoa malebbi engka hadir, ya ko lolongaki dalle, tengngaramo ro mabberengngi cedde. Iya, engka tu biasa pakkutanaku, Pak. Meloki gejero mega passellena dalleta. Ko pura tabbereng. Meloki mega. Nah, pakkutanana. Mega moro tabbereng ko engka talolongeng. Iya ko degaga tabbereng, aja tatajeng passelle. Iya ko cedde tabbereng, aja tatajeng mega passellena. Ya. Tapi marejji ladde pakkutanaku cijie. Kira-kira tulle moro, iya ko lolongengngi di 100, tabberengngi 100-na. Oh, de. Ini artinya apa, tomatoa malebbi engka hadir? Idi mono nru iyaro. Magi Bapak Ibu sekalian, nasaba de nengka nasala jancinna Puangnge. Ya. Iyanatu ampai narekko meloki malomo lolongeng dalle tenrissa polena, salah siddinna kaidana, yarekko nareki dalle Puang Allah Taala, asijaki passungi sesa. Alengngi tau mapparellue. Ye. Alengngi perjuangan agamae, Pak, fi sabilillah. Sehingga insya Allah Bapak Ibu sekalian, iyatu salah satu syarat untuk lolongeki dalle tenrissa polena. Itu bukan dapil ke? Jadi ini dia. Iya. Kemudian, terakhir, niloraki Puang Allah Taala, perbanyak istighfar sebelum sholat subuh atau pas sahur. Ya. Ya, ko penjelasanna Ustaz Adi Hidayat, nigi-nigi tau melo lolongeng alomoang dalle, alomoangeng addampengeng, perbanyak istighfar di saat waktu sahur. Perbanyak istighfar di waktu sahur. Itu tomatoa malebbi engka hadir. Artinya apa? Iyaro idi maggama, Bapak Ibu sekalian, nasaba yakin, seribu yakin, de nulle mapala maneng ayatna Puang Allah Taala. 30 juz, juz 30 lagi sipaddereng, ya, sipadderekeki mapala surah-surah pendek, naja surah malampe, maponcoi lagi, de nasiaga yapala, Bapak Ibu sekalian. Tapi minimal engkana okko lalo ri doccilitta ayat-ayatna Puang Allah Taala. Engkana yaggurui dua tellu ayatna Puang Allah Taala, iya wedding mancaji apatiroang ri aleta, naweddiki pada salama ri lino, salama ri akhirat mati, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Semoga Allah meridai dan membimbing kita semua. Lebih dan kurangnya dimaafkan. Akhirul kalam. Allahumma arhamna bil Quran. Allahumma adkhilna jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi.